juga udah begitu. Oh. Iya. Nggak apa-apa deh, agak lamaan dikit kan juga nggak apa-apa. Jam 9 kita berangkat, nanti jam 2 siang kita balik ke kantor. Lah, kerjanya kapan? Ntar aja kalau sempat. Kalau sempat? Iya. Oh iya deh, mumpung gua nggak ada kerjaan juga nih. Jangan, Bang Jali, jangan. Nanti Pandia Marta memanggilmu. Nanti kena marah nanti, kena Bang Jali. Kenapa juga dasinya harus ngejreng gitu? Jahil amat. Ini dasi pemberian dari temen gue, si Aditya, baru pulang dari Australia. Makanya gue pakai buat ngormatin dia. Bukan gitu, Bang. Bukan dasi abang aja yang ngejreng. Baju abang juga nih. Yeah. Sepatu abang juga mengkilat. Udah kayak dicelupin minyak jelantah. Aduh, Rogaye. Lu tuh seharusnya bangga punya laki udah kepala 4, tau nggak? Kepala 4? Butuh ijo kali ah. Maksud gue itu, umur gue ini udah 40 tahun, tapi penampilan gue masih oke. Nah, kalau penampilan gue oke kan lo juga yang bangga. Kata orang-orang begini, wah lihat tuh Bang Jali, keren lo. Pasti berkat bininya tuh perhatiin dia. Bang aja ngerti, tapi kagak usah ngejreng-ngejreng begini dong, ntar orang silong matanya. Iya, Babe mau ikut pawai keliling ya, Be? Hah? Ini, Babe kayak anak ABG aja. ABG? Ya sembarangan lo, ini keren nih. Keren. Iya. Ih, Babe, gak nyangka deh. Babe sekeren itu. Apa sih rahasianya, Bo? Rahasia? Tentu tidak. Udah, Bang, ya. Udah deh, abang cerita aja deh, Bang. Ada apaan sih sebenarnya? Kok tiba-tiba abang kayaknya semuanya serba lain gitu ya? Iya. Sama keluarga lain. Ada apaan sih? Lu gimana sih? Udah 14 tahun masih curiga aja bawaannya lu. Iya, emang udah 14 tahun? Iya. Masih sih? Emang berapa? Berarti baru 2 tahun dah. 2 tahun? 2 tahun. 2 tahun segini anaknya. Dengerin. Nih, sekarang babe lu mau berangkat kerja dulu. Tuh. Lo. Minum. Udin, anak-anak, dengerin ya. Apa? Babe ntar pulangnya agak terlambat sedikit karena banyak urusan. Ya. Tuh kan bayarnya bunyi babe. Tuh kan. Tunggu. Banyak urusan. Jadi babe lu nggak bisa jemput, ya. Kalian pulang sendiri aja ya. Emang kapan kita pernah dijemput? Kagak pernah dijemput aja. Tahu nih babe ngomong dijemput-jemput. Emang belum? Belum. Oh iya, sorry babe lu lupa. Lupa sih jauhnya. Ya, Roga ya. Ya. Nggak sarapan dulu. Oh, mana sempat. Iya. Babe berangkat ya. Udah jam 7 nih ya. Lah, ya, dadah. Dadah. See you tomorrow again. Mau jalan juga? Puput juga mau pergi. Ayo juga deh, Nya. Tapi ayo ke Ancol dulu ya, Nya. Ngomong-ngomong ceritain dong, kok kamu bisa kerja di sini sih? Oh itu, ceritanya adik saya si Marimat Peres kan lagi baca lowongan kerja tuh di koran. Terus? Dia kasih tahu ke saya. Terus saya ngasih tahu ke sepupu saya si Mari Mercedes. Terus Mari Mercedes kasih tahu lagi ke si cantik Clara. Loh, kok main kasih-kasih tahu-tahuan tuh? Gimana? Emangnya cari lowongan kerja sini mau jadi apaan sih? Main telenovela deh. Telenovela? Yeay, ngapain nyasar kemari loh? Nah, entu dia Bang Jali. Saya kan lagi ngeceng ya di mall. Terus? Saya tabrakan sama Pak Andres Malta. Jegar. Jegar. Iya, jegar. Mobil kali tubrukan jegar. Terus ayo diketawarin kan jadi sekretaris sini. Oh, enak dong. Ines Duarte, Ines Duarte. Saya sampaikan padamu, Pandes Marta memanggilmu. Bukankah saya sampaikan? Bukankah? Cassandra, bilangnya sama Pak Andres Malta, saya lagi sibuk berat. Ah, tidak. Saya tidak mau bilang. Saya staf di sini, bukan pesuruh kamu. Huh. Hei, Cassandra. Tunggu dulu. Pokoknya Ines, Pak Andres mau nyuruh kamu. Hah? Centil. Tahu Cassandra, Saya nih Ines Duarte. Ya, hanya saya tahu. mau disuruh oleh Bang Jali. Camkan itu Cassandra. Camkan. Bukankah kau harus mencamkan itu? Kok udah deh lu berantem aja. Dua tai lalat ntar gue suruh keluar nih. Ayo dong Bang Jali suruh saya dong. Suruh? Ya, suruh saya ya. Suruh ngapain gue? Ngapain kek? Maksud saya mau deh. Ngupil mau. Mau disuruh-suruh nih. Boleh. Mau ngapain? Mau ngapain? Masih pagi-pagi juga. Kita makan siang yuk. Makan siang? Iya. Nggak salah? Enggak. Ini baru jam 9 pagi udah makan siang. Ya makanya itu saya aja bingung dalam naskahnya udah begitu. Oh. Ya, nggak apa-apa deh. Agak lamaan dikit kan juga nggak apa-apa. Jam 9 kita berangkat. Nanti jam 2 siang kita balik ke kantor. Lah, kerjanya kapan? Ntar aja kalau sempat. Kalau sempat? Iya. Oh iya deh, mumpung gua nggak ada kerjaan juga nih. Jangan Bang Jali, jangan. Nanti Pak Andias Marta memanggilmu. Nanti kena marah nanti, kena Bang Jali. Cassandra berubah. Nanti gue ulek lo tau gak? Gue ulek sampai hancur. Lu diem aja dari sini, jaga nih. Meja gue nih jaga, jangan sampai lari. Ini cewek dua pada berantem aja kerjaannya. Udah deh, Cassandra, mendingan Cassandra duduk aja situ dulu ya. Saya keluar ya sekedar bilang aja saya mau makan pagi dulu, oke? Iya Bang Jali. Tenang aja deh Cassandra. Taruh gue bawain oleh-oleh, ubi rebus sama jamu kuku Bima. Nih, kuku Bima nih. Ayo, udah. Bang Jali ya. Ya, dah. Bang Jali. Cassandra. Oh iya. Apakah kamu melihat sekitar saya, Ines? Oh, kemanakah dia? Dia kemana? Kemana-mana ada dia. Oh, tidak. Aku tidak melihat. Oh, iya. Rasanya aku tidak melihat Ines. Kalau Bang Jali, kemana Bang Jali? Oh, Bang Jali? Oh, itu juga saya tidak lihat. Gimana Ines itu? Dia kan seharusnya sekretaris pribadi saya. Kok malah maunya disuruh-suruh orang lain? Udah deh. Nanti kalau Bang Jali datang, kasih tahu saya. Oke. Halo. Halo. Ya, di sini kantor Bang Jali. Ya, kantor Bang Jali di sini. Bukankah sudah saya bilang di sini kantor Bang Jali? Di sini rumah Bang Jali, istri Bang Jali di sini. Berapa saya katakan di sini istri Bang Jali? Ada yang bisa saya bantu? Iya, tolong betulin genteng rumah saya dong. Maksud saya, laki ayah dari situ nggak ya? Bang Jali kan? Hah, Nehi. Tadi dia pergi makan siang sama si Ines, sekretaris baru yang centil itu. Ya. Katanya sih mau makan siang. Jam segini makan siang? Ya. Sama siapa? Cuma berdua. Oh, berdua aja? Iya. Oh no. Oh no. Oh yes. Yes. Oh yes. Biar tahu rasa. Lagi berani-berani ya jalan sama si Ines sekretaris centil itu. Dulu waktunya kuman di depan meja aja kelihatan kok. Masa maunya di depan mata ayah nggak kelihatan? Jadi polisi bilang laki ayah monyet dong. Emang. Ember. Bukan gitu maksudnya Mbok Gaye. Maksud ayah tuh ye, ayah bener-bener ngeliat Bang Jali lagi makan berduaan sama cewek lain. Cantik deh, Po. Tinggi roknya aja seleher. Lise, lo tuh kalau ngibul jangan terlalu hot ya. Laki ayah emang ganteng. Banyak cewek-cewek yang ngejar dia. Tapi dia nggak mungkin jalan sama perempuan yang roknya seleher. Bukan itu yang penting. Yang penting, begitu ayah lewat di depannya Bang Jali, Bang Jali cepet-cepet buang muka. Ayah nggak sudi. Nawarin kayak barang setetes air. Udah tahu waktu itu ayah lagi kehabisan duit buat jajan. Nah waktu itu, emang polisi lagi jalan sama siapa? Ya sama mantan cowok ayah yang lama. Berarti polisi sama laki ayah sama-sama punya orang ketiga dong. Itu gak jadi masalah, Po. Yang jadi masalah, ayah tuh bener-bener lihat Bang Jali ketawa cekakakan. Sambil cubit-cubitan tangan lagi. Mesra banget deh. Laga-laganya sih, iya, yang cewek tuh model-model orang kantoran. Ya, bangsa sekretaris direksi gitulah. Sekretaris? Kalau gitu bener dong. Bener pasti. Tadi kan Ayah telepon ke kantornya ya. Terus yang ngangkat si Cassandra. Terus? Katanya Bang Jali lagi pergi makan siang sama sekretarisnya. Ya. Tapi kok makan siang jam 9 pagi sih?